Камсем эпир, мӗнле йӑхран эпир? Тӑван халӑх пуян историне, шел пулин те, чӑвашсем пӗлсех каймаҫҫӗ. Ҫавнашкал пӗтӗмлетӳ тунӑ ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн «История великого народа» документлӑ кинофильм авторӗсем. Вӗсем чӑваш халӑхӗ тӗрлӗ ӗмӗрте мӗнле аталаннине кӑтартма тӗллев лартнӑ. Истори докуменчӗсенче хальхи чӑвашсен йӑх-несӗлӗсем тӗрлӗ ятпа ҫырӑнса юлнӑ. Тӑххӑр-вуннӑмӗш ӗмӗрсенче вӗсем сӑварсем, пӑлхарсем ятпа паллӑ пулнӑ. 11-мӗш ӗмӗртен малалла Атӑлҫи пӑлхарсем тенӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн истори палӑкӗсем те арканса пыраҫҫӗ. Тӑван халӑх историне пӗлес шухӑшлӑ ҫамрӑксен тӗрлӗ ҫӗре ҫитме тивнӗ. Кӑткӑс ӗҫ ҫур ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ. Питӗ интереслӗ ӗҫ пулса иртрӗ пирӗн Аксубай районӗнче, Тутарстан Республикинче. Мана интересленме пуҫларӗҫ руна чулӗсем. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, вӗсем ҫав районта упранса юлнӑ хӑшӗ-пӗрисем. Ҫавӑнпа та ҫавсене шырама питӗ интереслӗ пулчӗ. Эпир вӗсене тупрӑмӑр. Пире халӑх пулӑшса, у енчи халӑх ӗнтӗ пире нумай пулӑшрӗҫ, пире татах та кӗтеҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме вӗсемпе питӗ интереслӗ пулчӗ. Фильма BBC формачӗпе ӳкернӗ. Унта хаяр ҫапӑҫусене уя тухса ӳкернӗ, тӗнче картти ҫинчи улшӑнусене инфографика меслечӗпе усӑ курса кӑтартнӑ. Музейра тӗрлӗ вырӑнта упранакан истори палӑкӗсене ӳкернӗ. Тӗпчевҫӗсене, таврапӗлӳҫӗсене, истори профессорӗсене те явӑҫтарнӑ ҫак ӗҫе. Истори факчӗсемпе усӑ курса сценари ҫырма пулӑшаканӗ Юхма Мишши чӑваш халӑх ҫыравҫи пулнӑ. Документлӑ кинофильма куракансем ырларӗҫ. Хам та питӗ ҫак хамӑр халӑх историпе питӗ кӑсӑкланатӑп. Кино мана килӗшрӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта кӗскен каласа парать пирӗн халӑхӑн истори ҫинчен. Кирлӗ вӑл, эп шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑхра, пирӗн ӳссе пыракан ӑрӑвсем нумай пӗлмеҫҫӗ пирӗн халӑх ҫинчен. Ҫав ачасене пирӗн пуласлӑха малалла аталанма пулӑшакан историллӗ кино ку. Ҫавӑнпа та тавах ҫак кинона тӑрӑшса ӗҫлесе ҫынсене кӑтартма туса кӑларнӑшӑн. Ку фильм историк ен пирки питӗ аван вӑл. Чаплӑ, маттур тӑхӑннӑ кӗпесемпе кӑтаратчӗҫ. Историк енӗпе те унта мӗнле пултарулӑхсем Василий Дмитриевич Дмитриев ҫырса панӑ, Миша Юхма та, ытти ҫыравҫӑсем, поэчӗсем те Петр Петрович Хусанкай те, вӑл Аспарух пирки, кунта Кубрат пирки те аса илчӗҫ, Аттил пирки те питӗ аван, питӗ аван, чиперех. Пӗр хут курсан ҫынсем тӗлӗнсе каяҫҫӗ пуль. Паллах, истори шырӑкӗсене палӑртакансем те пулчӗҫ. Кунта гунран чӑвашсем пулса кайнӑ тесе калаҫҫӗ. О, пӗринчен тӗрӗс вӑл. Мӗншӗн тесен гунсем калаҫнӑ пирӗн огур чӗлхипе. Пирӗн чӗлхе чӑвашӑн огур тетпӗр. Огур чӗлхипе гунсем калаҫнӑ. Ҫав традицисем те культура еннипе чӑваш пекех пулнӑ. Пӗр йӑхран тухнӑ эпир. Но эпир гунтран тухман. Вот ҫавна каласшӑн. Кунта кӑштах пӑтранчӑк. Эпир Алтайран тухрӑмӑр пӑлхарсем, сӑварсем. Алтайра тепӗр ӑсене хунну тенӗ. Гунни мар, хунну тенӗ. Вот о террас пулать. Халь концептсемпе унта видеоматериал кӑтартмалла ачасене. Ӗлӗкхи авалхи пурнӑҫ пирки, Атӑлҫи Пӑлхар пирки, Аслӑ Пӑлхар пирки, Алтай пирки. А пирӗн чӑвашсем ҫуккӑ. Мӗнсем видеоматериал тесе ҫук. Ку енчен тавтапуҫ ҫакӑн пек кино кӑтартнӑшӑн пире. Документлӑ кинофильма авторсем малашне чӑвашла, акӑлчанла тата ытти чӗлхене куҫарма палӑртнӑ. Турци, Венгри, Болгари ҫыннисем те ку фильмпа паллашасшӑн. Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Республика.